Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжьара» аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Александр Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа иахыҵит 50 шықәса. Аиубилеи азгәарҭон жәабран 22 рзы. Аҵараиурҭа ҳаамҭазтәи аиҿкаашьеи аԥсҭазаашьеи ааидкыланы ирзааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Убасгьы адиректор Амиран Адлеиба далацәажәеит ари аҵараиурҭа акультуратә ԥсҭазаараҿы иааннакыло аҭыԥ. Ҳадырраҭара ахыркәшамҭаз итрадициатәу арубрика «Аԥсуа қыҭа». Иахьа ишәҳардыруеит Гәымсҭа аԥсҭазаашьа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Жәабран 9 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩи афинансқәа рминистри рмаҵурақәа рҟынтә ихы дақәиҭтәуп Дмитри Сериков, ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Иара убри аусԥҟала атәыла ахада афинансқәа рминистр инапынҵақәа рынагӡара лыдиҵеит афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ирма Амҷыԥҳа. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба имҩаԥигаз аусуратә еилацәажәараҿы аҳәынҭқарратә наплакқәа 2017 шықәсазтәи русура аихшьаала ҟаиҵеит. Аилацәажәараҿы ишазгәаҭаз еиԥш, аминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәа рзы иҳаҩсыз ашықәс акырӡа иуадаҩын. Аминистр иазгәеиҭеит анаплакқәа рыҿиара иаԥырхагаз амзызқәа, иреилиркааит ареспубликатә унитартә наплакқәа ҩ-хырхарҭак рыла аусура шрыхәҭоу. Аекономика аминистр аилацәажәара иалахәыз анапынҵа риҭеит наплакыцыԥхьаӡа аҿиара алзыршаша апрограммақәа реиқәыршәаразы. Анаҩс урҭ ирзыԥҵәо аамҭа иҭагӡаны ахәаԥшраз аекономика аминистррахь рынашьҭраз. Даҽа лкаақәак. Ареспубликатә хәышәтәырҭа иҳаҩсыз ашықәсазы имҩаԥнагаз аусурақәа реихшьаалатә конференциа еиҿкаан ҳазну амчыбжьазы. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Аполлон Гәыргәлиа иазгәеиҭеит ҳаамҭазы аҳақьымцәа ирԥыло ауадаҩрақәа шыҟоу, амедицинатә мыругақәа рганахьала аиҵахара шрымоу, убас шакәугьы ачымазцәа рыхәышәтәразы ирылшо зегь шыҟарҵо. Ихаз ыҟоуп, иԥҽыз ыҟоуп, иахьеи уахеи иаҳҭаху аҿыцқәа ыҟоуп, аамҭа иашьашәало иҳамам, урҭгьы нас ҳәарас иаҭахуи, адунеи аҿы аҳәаанырцә иҟарҵақәо гәаҭаны ҳҭахырақәа рацәоуп, аха ҳалшарақәа ҳнахәаԥшны абарҭ иахьынӡаҳалшо аидгаларақәа мҩаԥаҳгароуп. Акомпиутер томограф ҳәа иҟоу абраҟа иԥхасҭаханы иҟоуп, уи афинанс ӷәӷәаны иаҭахуп, аха абри мызқәак ирылагӡаны убригьы шьақәҳаргылап ҳәа алшарақәа ҳамоуп. Арԥхагақәа, архьшәашәагақәа, ателербагақәа, аҭелқәа уҳәа есыҽнытәи ҳаԥсҭазаара иахәҭаку шәыруахкы зыдҳәалоу афымцамч ада ԥсыхәа ыҟам ҳаамҭазы. Ари бзиаӡаны еилызкаауа Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа Аԥсны араионқәа рҟны аплан инақәыршәаны аусурақәа мҩаԥыргоит. Ауааԥсыра рхы иадырхәо алашара ахаҭабзиара ашьҭыхразы. Уажәы аусурақәа мҩаԥысуеит Гагра араион аҿы. Иахьа аус ахьымҩаԥаҳго Лӡаа ақыҭа ахьӡуп. Ашьаҟақәа ҿыцқәа ҳаргылт, 40 раҟара ыҟоуп. Ажәытә ашьаҟақәа, абарҭ аус зегьы анаҳаргӡалак, ажәытә ашьаҟақәа ықәаҳгоит. Аус иманшәаланы имҩаԥысуеит, хәымш раҟара аус аура ҳаҿуп, еиҭах мчыбжьык аҟара ҳадхалоит. Жәабран 23 аԥсадгьыл ахьча ҩымшны иԥхьаӡоуп Урыстәыла. Аԥсны ари аныҳәа даҽа аамҭак азы иазгәарҭоит. Аха аруааи аибашьра аветеранцәеи ныҳәак еиԥш ирыԥхьаӡоит. Убри азоуп Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аԥшьгарала ари амш аҽны Гагратәи ареабилитациатә центр аҿы згәабзиара шьақәзыргыло аибашьра аветеранцәа изырҭааз Гәдоуҭатәи ашколқәа рҵаҩцәеи рырҵаҩцәеи. Ас еиԥш иҟоу афырхацәа ианрыҿцәажәо, ианеиқәшәо, ианеибадыруа, уи ааӡаратә ҵак дуӡӡа амоуп, иазҳауа абиԥарақәа рзыҳәаны. Иахьа арҭ аҿар иазҳауа аҭынч ԥсҭазаараҿы иалиааит, аха уи иахҭынҵоу ахә рдыруазароуп. Иахьа аӡәы илакыҵа ҳзырччазар, игәы иахәаша ажәак ҳазҳәазар, игәалаҟазаара ҳзыҟаҵазар, гәахәара дус иҳаԥхьаӡоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Лаҭа иҭахаз ргәаларшәара иазкны, дара анышә иахьамадоу Гәдоуҭатәи апарк аҿы ауахәама хәыҷы аргылара аԥшьгаҩцәа амчыбжьазы ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥыргеит. Уаҟа ари аус аиҿкааҩцәа атәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵеит досу ирылшо ала ауахәама аргылара иацхраарц. Убри ауахәама зыхәҭа алазгало имаҷыз, ихәыҷыз амч дуӡӡа ауеит ҳәа агәра ҳгоит, ҳшәыҳәоит. Ҭаацәацыԥхьаӡа, шәыцыԥхьаӡа, мааҭк акәзаргьы ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа ҳәа досу ихәҭа алеиҵар, иара зқьынтәны амч ауеит. Александр Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа иахыҵит 50 шықәса. Уи аҭоурых алагоит жәабран 22 168 шықәса рзы. Ари аҵараиурҭа шьагәыҭс иаиуит 50-тәи ашықәсқәа рзы иаадыртхьаз асахьаҭыхратә школ. Аҵараиурҭа раԥхьатәи ашықәсқәа рзы иаднакылаз раԥхьатәи астудентцәа роуп иахьагьы ззанааҭ ала аус зуа, аҿар реиҵааӡара знапы алаку. Аҵараиурҭа аиҳабы Амиран Адлеибагьы убри абиԥара деиуоуп. Аамҭа иаҳзаанаго аҿыцрақәа ҳаҟазара ишаныруа еиԥш, арҵарагьы ианымԥшыр залшом ҳәа иԥхьаӡоит иара. Убри аан иҟоуп ҷыдарак. Асахьаҭыхҩы аамҭа иныруеит, дызҭагылоу аамҭа иныруеит. Аамҭаҿы ауаажәлар реиланхара, ажәлар рҿы имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа, абарҭ зегьы абри аҵаратә система, арҿиаратә системаҿы иагәылалоуп, иумбаӡакәа. Насгьы ирымҳәоз, нас еицырдыруа афраза «быт определяет сознание» ҳәа изҿу, ауаажәлар рсоциалтә ҭагылазаашьа. Аҳәынҭқарраҿы аҵаратә система шышьақәгылоу, адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы ани аҵаратә академиатә система уҳәеит, аха уа абри адунеи аҳауа зегьы-зегьы убри аҵаратә система аҟынгьы инеиуеит, аинформациа зегьы. Иаҳа актуалра змоу, иаҳа ипрогрессивтәу. Убри зегьы ираӡаны адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы хылаԥшра рзуны, ҳасаб рзуны, анализ ҟаҵаны, иалкаау, ихадоу иаҳа амни афатә бзиа иаҳҳәап уажәы, анкьа уажәы иаҳҳәап, афатә уажәы шәышықәса раԥхьа афатә ирфози, аԥсабара иара ахаҭаҿы ашәыр шыҟалози уажәы еиԥшӡам, да, ахимиа ҟамлеи, ахимиа бзиагәышьаӡам, аха амни ахимиа агәылалеит амни афатә. Убри еиԥш, адунеи аҿы иаамҩаԥысуа апроцессқәа зегьы, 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 уҭахы-уҭахым, амни иагәылалоит иара. Убри иахылаԥшлатәуп есқьынагьы. Иаҳтәу арбану, ҳара доуҳала иаҳзааигәоу? Иаҳтәым закәи, иаҳтәу закәи? Уи ҽеишәа еилкааны иҳамоума ҳара абни? Иаҳҳәап, иара амилаҭ доуҳа ҳҳәоит, амилаҭ колорит ҳҳәоит, амилаҭ форма ҳҳәоит. Изакәи амилаҭ форма? Еилкаашьас иамои? Излареиԥшыми, иаҳҳәап, егьырҭ аформақәа? Форма формоуп иахьугалакгьы. Аха амни аԥсуа темперамент, иаҳҳәап, убригьы ҟазшьак амоуп, уигьы классификациак амоуп. Убри аҟынтәи ҳара абри ҳажәлар ренергиа, рмилаҭ хәыцра, рхьаақәа абни иааҟарҵахьоу, рнап иааҵырххьоу, рыхшыҩ иараӡахьоу, ирыхҭысуа зегьы-зегь џьара иумбар залшаӡом. Рхәыцшьа, абри рҟазшьа, аԥшшәахәы, аԥшшәахәы рацәа бзиа ирбозма ҳажәлар? Бзиа ирымбозма, иаҳҳәап, ауарҳалқәа рҿы ианымԥшуеи? Амузеи аҿы иҵәаху ауарҳалқәа рҿы ишыҟарҵоз, аԥсуа ицәамаҭәа, иалеигалоз, иаднакылоз, иаднамкылоз, убри ишԥаҟарҵоз, ишԥадырхиоз, быт, аҩныҵҟатәи амаҭәахәқәа, убри ишԥазнеиуаз, зегьы-зегь убри машәырны иҟалаӡом, иҟоуп шәышықәсала, зқьышықәсала амилаҭ ажәлар аус здыруло иаарго акы ыҟоуп убри ихадоу. Убри хәыҷык иазхәыцлатәуп, иазхьаԥшлатәуп. Зҭоурых беиоу аҵараиурҭа иахьазы еиднакылоит 97-ҩык астудентцәа. Зҟазара ԥызшәо, збаҩхатәра зырҿио аҿарацәа. Ишԥамҩаԥысуа урҭ рҵаратә мшқәа? Урҭ ҷыдарас ирымоу еилылкаауан Асида Малиаԥҳа. «Ахәаша». Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы азеиԥш маҭәарқәа ирымшуп. Уи аҽны араҟа ишаԥу еиԥш аҽазыҟаҵарақәа цоит. Аха егьырҭ амшқәа излареиԥшым, еиҳа практикатә ҟазшьа ахьамоу ауп. Асахьаҭыхҩы Нодар Ҵәыџьба напхгара зиуа ари ижәбо акурс аҿы рыдҵақәа рынагӡара иаҿын. Аҿыханҵа ус еиҳараҩык ргәы ишабо еиԥш имариоу усым. Иара асахьаҭыхра аус ҳазааҭгылозар, баҩхатәрада ауаҩы инапахьы изааго уасҭак иеиԥш аус уҽаршьцылараны ибзианы иуҵартә иҟоу акәӡам, абаҩхатәроуп араҟа аҳра зуа. Аҿыханҵа иара акәамаҵамақәа амоуп, ишамоу еиԥш ахатә ԥҟарақәагьы. Имариам аус аҿар ирҭахны иазнеиуеит азы, макьаназ лассы-лассы ирыхьуа агхақәа ргәы карыжьуам, ус рҳәоит дара. Асахьаҭыхра шәыга мацарала акәӡам ишыҟоу, аҟазацәа ибзиаӡаны ирдыруазароуп ахархәашьа акарандашьгьы, арацәагьы, апастельгьы уҳәа, ажәакала, урҭ рыхкқәа рацәоуп. Аха ус иҟазаргьы, асахьаҭыхҩы есымша имоуп алшара иалихыртә еиԥш, аҭыхразы еиҳа игәы иақәшәо амаруга. На самом деле нет, углем намного удобней. Не прорисовываю мелкие детали, и мне не нужен карандаш. Я люблю, когда художник именно передаёт свои эмоции, чувства. Когда это бывает, правда, в картинах это очень чувствуется. Краски яркие, то, что ты видишь всё по-своему. То, что ты можешь передать, ну, свет, тень, как ты видишь, а не как надо. Всё по-своему. Потому что свой стиль, своё видение. Ара аҵара зҵо астудентцәа ирзаԥҵоуп Урыстәылатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭақәа ирыҵамхо аҵаратә программа. Аҵаратә процесс хә-хырхарҭак рыла ишьақәгылоуп: аҿыханҵа, аскульптура, акерамика, ацәамаҭәа адизаин, аҩычара аҟәша. Аҵаҩцәа ирыдгыло амаҭәарқәа иреиуоуп апластикатә анатомиа. Ари амаҭәар идырра ахәҭоуп дарбанзаалак асахьаҭыхҩы. Ари амаҭәар зҭиуа арҵаҩы Давид Барцыц иазгәеиҭеит анатомиа адырра ишацааиуа аҟаза иааирԥшуа асахьа аԥсы ахаҵара, уи шеиҿартәу еилкааны апластика ишықәнаго еиԥш аарԥшра. При изображении человека необходимо изучить конструктивную основу, то есть особенности движений, статики, динамики и, естественно, знание анатомических базисных основ необходимо при изображении. И поэтому изучаются в данном случае костная основа и мышечная. Это то, что входит. Ну, а в медицинском направлении там уже более детально, скажем так, всё остальное. Абасала еилкаахеит асахьаҭыхҩы изы зсахьа ааирԥшуа ауаҩытәыҩса иҭеиҭыԥшадагьы уи ицәа-ижьы шышьақәгылоу идыруазар шахәҭоу. Амчыбжь аҩнуҵаҟа аҵараиурҭахь иааиуа астудентцәа рхыԥхьаӡара ҩынтә еиҳауп. Урҭ аҵара ззырҵо арҵаҩцәа ракәзар, ихадаратәны иахәаԥшуеит ирымоу аԥышәа еиҵааӡоу аҿар ирымардарц. Аԥсны асахьаҭыхҩцәа рхеидкыла иалахәу Леонид Енықь аурок мҩаԥигоит. Карандашьла аскульптура асахьахь аиагара адҵас рымоуп. Иара аҵаҩцәа инарыгӡо аус игәцаракны дацклаԥшуеит. Џьара агха ибозар, ҷыдала дазнеины, ариашаразы ишахәҭоу аҵаҩы иеилиркаауеит. Викториа Воуԥҳа ари акурс аҿы аҵара зҵо астудентцәа даарылукаартә дыҟоуп. Лырҵаҩы ишиҳәаз еиԥш, стандартла ихәыцуа дреиуам. Конечно, реалистичность в картине очень важна. Важно передать реальность, то, что есть на самом деле, сущность человека. Мне кажется, вот первоестественно, в первую очередь важно передать внутреннее, то, что человек чувствует. Вот, допустим, натурщик, когда к нам приходит, мы с ним знакомимся сначала, мы узнаём этого человека, и впоследствии, когда я пишу, я передаю уже то, как я его чувствую, как я его знаю, его душу, можно сказать, как мы говорим, через глаза. Глаза ведь зеркало души. Абасала, аҟазара знапы алаку ауаа рхәыцшьа даҽакы иалаҩашьом. Леонид Енықь иҳәоит, асахьаҭыхҩцәа ианакәзаалакгьы дара рымаӡақәа шрымоу. Урҭ амаӡақәа иреиуоуп аҭыхразы аш аиқәыршәара. Уи иамоуп ахатә технологиа, убри аан адәқьанқәа рҿы ирҭиуа иреиӷьымзар иреицәам. Агрунт ҟамҵакәан уҩыр, ашәыга ахәша наҟ ицоит, пигмент нхоит, аамҭала иадышәшәо иалагоит, аԥшшәгьы цоит. Жәаҳәарада, асахьаҭыхҩы иааӡара мариам, уи амчи алшареи аҭахуп. Аҭыхшьа рҵарадагьы иқәнагоуп ауаҩы иҩнуҵҟатәи аԥсабара аизырҳара. Зыԥҟарақәа, зҳәаақәа еилырго, зыԥҟарақәа ҭҵаау амаҭәарқәа рыла аҵара иаҳа имариоуп, асахьаҭыхра ари ҟазароуп. Ари, анцәа саҭоумҵан, аха маҷк анцәа иеиканроуп. Уахь ахы урхаргьы ауеит. Нас аҟаза аԥсҭазаараҿ иахьабалакгьы, нас аԥышәа ианакәзаалакгьы, иарбан хырхарҭазаалакгьы, иарбан ҟазаразаалакгьы, нас ианысны ицахьоу шәышықәса раԥхьа, 200, 500, аԥышәа еизыкәкәоит, аха ауаҩы есымша ҿыц даауеит ари адунеи аҟны. Аԥышәа мацара, хымԥада, аԥышәа шьаҭас иоуроуп. Ирласны ирласны дырбанызаалак уаҩы ацәажәашьа иаҳмырҵои, аха ахәыцшьа еиҳа уадхало. Ацәажәашьа аҵара иаҩызоуп хәыҷык, аԥышәа ирласны ирыдгалатәуп, аха иара хшыҩла ииҵарц иқәнагоу аетап дахужьыргьы ауеит, аха дагьсахьаҭыхҩымхаргьы ауеит. Аҵараиурҭа аусзуҩцәа, асахьаҭыхыҩ ҟазацәа иазгәарҭоит лассы-лассы ишырԥыло даара збаҩхатәра ҳараку аҵаҩцәа. Аскульптура ҟәшаҿы ус еиԥш иҟоу иреиуоу ари арԥыс уажәы аус адиулоит ианду лхаҿсахьа аазырԥшуа абиуст. Ҷыдала збаҩхатәра зхы иазырхәо арԥыс дгәыӷуеит иҵара Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа руакаҿы изацҵап ҳәа. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа сынтәа 50 шықәса ахыҵра иадҳәалан иалхын аҵаҩцәа русумҭа бзиаӡақәа, аҵараиурҭа аҭӡамцқәа рҿы икнаҳан урҭ асахьақәа. Аха уажәы урҭ араҟа иҟаӡам, ииагоуп аҳәынҭқарратә цәыргақәҵатә зал ахь. Ибеиоуп ҳҵараиурҭа аҟазацәа рыла ҳәа азгәарҭоит араҟа аус зуагьы, аҵара зҵогьы. Иахьа уажәраанӡагьы зышәқәа аарту аҵараиурҭа аҭоурых ҳазхьаԥшуазар, иазгәаҭатәуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь уи ҿыц аусура аибашьра шаилгаҵәҟьаз ишалыршахаз. Ари зыбзоуроу асахьаҭыхыҩцәа Витали Лакрабеи Евгени Котлиарови роуп. Иахьа уажәраанӡагьы аус зуа аҵараиурҭа иаднаԥхьало астудентцәа ирымоуп иара убас алшара рҵара ацҵара лимитла Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҿы, мамзаргьы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҭалара. Ииашаны ирҳәоит, адыррақәа рҿы ихадоу ашьаҭа бзиа аркроуп. Уи аҿы Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа иҵахаӡом. Асида Малиаԥҳа, Аидар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Абри аҵара асистема ҳазааҭгылозар, ирызнаҳго аҵараҿгьы есааира аԥсахрақәа алагалатәуп ҳәа, абас еиԥш ахшыҩҵак хыхь иаашәырԥшит. Иазгәашәҭарц сҭахуп, ари ирызнажәго аныԥсахтәу аамҭазы изызнажәго дара рҽырмыԥсахӡо, иҽҳарԥшуазар, 10 шықәса раԥхьа ишәзаауаз астудентцәа, иахьатәи шәыстудентцәа иабанӡеиԥшым? Рызнеишьақәагьы рҽырыԥсаххьоума арҭ ари аамҭа иалагӡаны? Ҳәарада, ауаҩы дуаҩуп, дахьугалакгьы, аҟаза дҟазоуп, арҵаҩгьы дырҵаҩуп. Уи иҟоуп, нас, аустановкақәа, абас ақәырԥшыгақәа, ихымԥадатәу ҳәа иԥхьаӡо. Аха убырҭгьы ҩынтә, ҩба, ԥшьба уҳәеит, аха даҽакалагьы иҟами азнеишьақәак убри, дара арҵаҩцәа зегьы разнеишьақәагьы еиԥшӡам. Еиԥшӡам. Абри, иаҳҳәап, хшыҩхьшәашәала иазнеиуагь ыҟоуп, иаҳа. Иҟоуп гәыла иазнеиуа. Иҟоуп аҩбагь анеицу, агәгьы ахшыҩгьы еилаӡаны, иаҳа ирҟәымшәышәны, аконсерватизм ахь инамгакәаны, апластика, адинамика, абри иаҳа ирҭынчны азнеира, агармониа, убри иаҳа ииашазар ҟалап ҳәа сгәы иаанаго. Иахырҟьацәоу иарбанызаалакгьы иахырҟьо хырҟьоуп. Аҭышәынтәалара, аинаалара, асинтез. Убри иаҳа, убри аҿыханҵаҿы сара избоит, ԥаса иаҳҳәап, 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа рзын абра аҵара анырҵоз арҵаҩцәа, иаҳҳәап, аԥшшәы ахақәиҭра арҭацәозҭгьы иаҳа иаатызар емоциала иҟазҭгьы, уажә иаҳа хәыҷык аҽеидкыларахь ахы кыднаҵеит. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба ԥшшәахәқәа рыла иаҳа ирҳәарц ирҭаху рҳәо, абри аԥшшәы агармониа, аԥшшәы рацәа, аполифониа ахь акәымкәан, иаҳа ирмаҷны, аха иаҳа игәылырҭәааны, еиҿыбааны, убас азнеишьақәагьы збоит сара, ара иҟоуп ахырхарҭақәа, аӡәы, ҩыџьа, хҩы рышколақәа ыҟоуп ҳәа уҳәар ауеит уажәшьҭа, разнеишьақәа еиԥшӡам, анализ аҟынтәи асинтез ахь иаҳа зхы кыдызҵаз ыҟоуп. Убри сара иаҳа аԥыжәара аман, иаҳа ипрогрессивтәны исыԥхьаӡоит сара субиективтә гәаанагарала бсазҵаауазар. Аклассицизм ҳәа изҿу абри академизм иақәырӷәӷәаҵәҟьаны акәымкәаны, иаҳа хәыҷык арҿиаратә процесс ахақәиҭра аман абас ицо. Анаука наукоуп, ҩынтә, ҩба, ԥшьба, аха убри анаҩсан иҟоуп арҿиаратә процесс. Даҽакала азнеишьа, даҽакала ахы иақәиҭны азхәыцшьа, арҿиаратә процессла азнеишьа еилкааны, иҭҵааны, хшыҩла еилкааны, хықәгыла-ԥсыла арҵаҩы иара ихатәы хәыцшьа, ихатәы знеишьа, ихатә дунеи иагәылихуа, убри даараӡа пату ҳзақәуп. Сара ҿыӷәӷәала исҳәоит, ауаҩы абра иалҳарго, акрызлоу, абаҩхатәра злоу ауаҩы адырра бзиа ирҭоит арҵаҩцәа. Абри иҟәнумшьаратәы, даараӡа дахьугалакгьы Аԥсны анҭыҵ душьҭуазаргьы, ара ҳуниверситет ахь днеиуазаргьы, даднакылартә, ахы ахьцо, аҵыхәа ахьцо еилкааны аҟазара амҩа иаша дықәырҵо. Аҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Уи ауаҩы нас, ишԥасҳәари, акы згым аӡәгьы дыҟаӡам, ауаҩы нас зегьы еиқәышәшәа изыҟалаӡом, аха иҳамам, иҳахӡым ҳәа аҳәарагьы иашаӡам. Иҟоуп аҭагылазаашьа бзиа, акрызлоу, акрызлыҵуа, амҩа иаша, амҩа бзиа дықәаҳҵар, убри аҩыза аҭагылазаашьа збоит сара абра. Иҟан аамҭақәа ари аҵараиурҭа хыԥхьаӡара рацәала аҿар анаднакылоз, аха аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа акыр аҽаԥсахит. Амиран Адлеиба иажәақәа рыла, уи зыхҟьаз амзызқәа рацәоуп. Уи иагхозаргьы, иацлозаргьы, ҳәарада, аҽеихнашеит, уажәы ауниверситет ахь ишиашоу ицо, 11 иалгаз. Иканаԥсо ҳа ҳахь иаауеит, уа иаднамкыло. Акы уи ҩба, жәба иалгаз ҳа ҳахь иаауеит. Нас ҳара, ишԥасҳәари, абра згәаԥхогьы ыҟоуп. Ус иазхәыцны, абри аҭагылазаашьа Аҟәа ақалақь агәҭа, абра нас аиҿкаара иҟоу, ҳарҵаҩцәа здыруа, иақәгәыӷын иаауагьы дыббап. Ус ианыҟалогьы ыҟоуп. Аха сара бсазҵаауазар, еимадазар сҭахуп. Ашколгьы, астудиақәагьы, ҳҵараиурҭагьы, абратәи аучилишьче иалган, ауниверситет ахь ицозар иаҳа ииашан, ибзиан ҳәа иазысыԥхьаӡо. Избанзар, ашкол далган дааир уи дазыҟаҵоуп ауп иаанаго. Асахьаҭыхратә школ ауп сызҿу, ма астудиа далгахьазар. Уи иалымгаз дкәадоуп, дыԥсыҽуп, акарандашь акышьа издырӡом, ирҵатәуп. Ус илоуп, иара аҟыбаҩ илоуп, ԥсабарала илоуп, аха дазыҟаҵаӡам. Дазыҟаҵан дааир иаҳа ирзымариахоит, аамҭагьы рыцәцаӡом, ирласны апрограмма амҩа иқәлоит ирласны. Уи еиӷьгәышьоуп, аха уажәы ԥасатәи асистема, асовет ҳәынҭқарратәи, уи ашколқәа, астудиақәа Аԥсны ахи аҵыхәеи зехьынџьара аус руан, амузыкеи егьи асахьаҭыхреи иааџьоушьаратәы. Усҟан дыԥшаауан ахәыҷы излаз ақыҭақәа рҟынтәи, дубарҭан. Уажәы Аҟәоуп аус, Аҟәатәи асахьаҭыхратә школ ауп аус зуа. Уа иалгогьы арахь изҿырхасырҭоу ҳәа макьанагьы аӡәгьы дсымбац, аиаша басҳәап. Уи Урыстәылаҟа ицозар акәхап, ма ауниверситет ахь ицозар акәхап. Егьыс, аиаша уҭахызар, уажә Очамчыра изааумыртуеи асахьаҭыхратә школ? Убра иаартызар, Тҟәарчал иаартызар, Гәдоуҭа иаартызар, Гагра иаартызар, убра иаҳа ҳаарыхырҭа бзиахон абри асахьаҭыхра аганахьала. Убри ҟалар ҳҭахын, аҵаратә сахьаҭыхра иазку аҵаратә система иҵегьы иацклаԥшызар, асистема иҽеишәа ишьақәыргылазар, цәгьа иаабомызт. Убри актуалра аман избоит, ақыҭақәа рахь ацара, уажәшьҭа хар ҳамам ҳшьақәгылеит, ахаҭабзиара азҵаара цәырҵит. Аҟыбаҩ злаҵәҟьо асахьаҭыхҩы иԥшаара иазыҟаҵара дшыхәыҷу. Иара абри аҵараиурҭа аӡбахә ҳҳәозар, иарбан ҭыԥу абас еиԥш иҟоу аҵараиурҭа иара акультуратә ԥсҭазаараҿы иааидкыланы иаҳгозар иааннакыло? Шәара шәхатә гәаанагара саҳар сҭахуп. Саргьы нас, абарҭ аҵара, абри асахьаҭыхратә ҵараиурҭа уҳәару, амузыкатә училишьче уҳәару, егьи ахореографиа аганахьала, абарҭқәа, ҳәарада, уажәы убарҭ иҟарҵо рацәоуп даараӡа. Абри иахьа ҳзықәгәыӷуа, ҳазлаҽхәо, абри акультураҿы, иага умҳәан, абарҭ, иаҳҳәап, акультура зегьы-зегь нас сымҳәеит, аха абарҭқәа уажәы амузыкеи, ахореографиеи, абри асахьаҭыхреи, хымԥада, иҟарымҵаз иҟои? Дара иҟарҵаз ами ҳазлаҽхәо иҟоу. Иахьа абри акультураҿы Аԥсны анҭыҵ иӡырганы, ишәаҳәама, икәашама, џьара цәыргақәҵак ҟаҳҵама, абри асахьаҭыхратә ҵараиурҭа иамааӡаз, абра аус змуз аԥсуа сахьаҭыхҩык дыҟаӡам, ишьақәгылахьоу, ихатәроу дарбанызаалакгьы. Убри зегьы аброуп аарыхра дуӡӡа ахьымҩаԥысуа. Уи актуалра амоуп, афундамент, ауасхыр бзиоуп, ацемент бзиан иамоуп. Абра ауаҩы драаӡоуп. Абри аинаржьи, жәахь ҳаракыӡазар ҟалап исҳәо, аха бысхыччаргьы, Нарҭ Сасрыҟәа жьаҳәа дыбжьакны дшиӡыржәыз еиԥш, аԥсуа сахьаҭыхра алагамҭа абри Аҟәатәи ашкол абра даӡыржәуеит ауаҩы. Убри уақәгәыӷыртә иоуп, убри здыруеит аргамаду. Издыруада, ари аҵараиурҭа ҳаԥхьаҟа аԥсуа ҟазараҿы зыхьӡ рҳәараны иҟоу асахьаҭыхыҩцәа рааӡара иаҿызар иахьа? Уи аамҭа иаҳнарбап. Иахьазы ихадоу, иара аҵакы еилкааны, иахьынӡалшо адгылареи аҵараиурҭа арҿиареи роуп. Ақыҭа аԥсҭазаара бзиа избо зегь шәтелербагақәа рыбжьы иацышәҵа. Уажәы иаамҭоуп «Аԥсуа қыҭа» арубрика. Иахьа ҳҭыхратә гәыԥ Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭа иаҭааит. Аҭоурых ҭырҵааит, аҭыԥантәи анхацәа ирыҿцәажәеит. Ашәыр аилыхра, абаҳча рыцқьара, ацәаӷәара, абаҳара уҳәа ирацәоуп ааԥынра аламҭалазы ақыҭа ауааԥсыра рнапы зларкуа. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа рбаҳчақәа рҿы аҟаҵатәы нҵәаӡом. Сынтәа 10 нымза аԥхара ахьаҵоу иахҟьаны ашәаԥыџьаԥ бзаа аинылара иалагеит. Ишәҭхьеит аҳәасақәа, ипытит аԥсабара, ажәакала, сынтәа ааԥынра заа иҿыхеит. Гәымсҭа ақыҭан инхо Аркади Қьецба ашәырқәа рааӡара инапы алакуп. Атама, араса, аҳәаса, алаҳа, аӡахәа, амандарина уҳәа ашәырхқәа рацәаны иуԥылоит ара. Анхаҩы иҳәоит, ақыҭараҿы унапы злаукуа зегьы гәыкала иҟауҵар шакәу, ианаамҭоу ишыхәышәтәлатәу, арҵәра шаҭалатәу, ишеилыхтәу. Еиҭаҳаз абыржәы уи иахьа аинститут аҟынтәи иаазгеит, аиҭаҳатәы аформа рацәаны иҟоуп, атама ыҟоуп, абҳәа ыҟоуп, алаҳа, нас алаҳақәа дуқәа ыҟоуп, са исымоуп алаҳа, уи еиҭаҳатәы сымаӡеит. Егьырҭ аҵәеи ахәырмагьы аҳа, убарҭ рацәаны иара. Иара ианаалома адгьыл абри? Ианаалоит, ианаалоит. Нас хәыҷык ацхыраара аҭахуп, ауац аҭара иаҿуп абыржәы ахәыҷқәа. Ҵыԥх 4 тоннак аҟынӡа амандарина ҳҭиит, араса ыҟоуп. Анхаҩы иашҭа ԥсаатәла иҭәуп, иааӡоит акәытқәа, акәатақәа, аҟызқәа, ашәишәиқәа, ацицаркақәа уҳәа ақыҭараҿы умӡырха зырбеиоу аԥсаатә хкқәа зегьы. Саанӡа бзиа иакәыршаны икуп, абга зҭалом, ала зҭалом. Ара излаҳбо ала ацицаркақәагь шәымоуп, урҭ рааӡара шԥо? Ҳцицаркақәагьы убарҭ ахәыҷқәа ирыҩзоуп, ирхәархоит, урҭ иаҳа рааӡара ҳазцәшәо ҳәагьы ыҟаӡам. Аҟызи акәати ахьыҟоу амаҭ ааиуам, адаӷь ааиуам, иахьахәлаанӡа аанӡа иамоуп. 15 шықәса ҵуеит Мактина Ҳажьиԥҳа ашәҭқәа рааӡара лнапы алакуижьҭеи. Уи сара сыԥсҭазаара ауп, лҳәоит дахлафаауа аԥшәмаԥҳәыс. Аԥхынра уахҭоу ҭыԥ ааҵаны иҳамоуп абас. Ари шықәсык инеиԥмырҟьаӡакәа, абри аҵааҵәҟьа ныҟәыҵәҟьоу хәыҷык имшәҭқәо сымоуп акәымзы, егьыс шықәсык имеиԥмырҟьаӡакәа ишәҭаауп ашәҭқәа зегьы. Уажәы аилыхра иаамҭоуп, Мактина лбаҳча лрыцқьоит, лышәҭқәа еилылхуеит. Ашәҭқәа. Есымша срацәажәоит. Сыӡӷабцәа шәоуп, шәышԥаԥшӡоу сҳәоит. Сгәаршә рыԥшӡоит сҳәоит, иҭабуп сҳәоит. Пату ақәуҵар, пату ақәнаҵоит, угәар арԥшӡоит зегьы, ибарақьаҭуп. Ачҳара умазар, зегьы ухьӡоит, зегьы ирызныкыло иҟалаӡом. Арҭ шаҟа шықәса рхыҵуа жәдыруа са изҳаратәы. Ари 15 шықәса еиҳауп ихыҵуеижьҭеи абри аиолка. Мактина ашәҭқәа рааӡараҿы даанымгылеит, аԥшәмаԥҳәыс ауҭраҭых ҟалҵоит, лара илҳәоит, ақыҭараҿы уанынха, аҩныԥҳәыс зыда ԥсыхәа ыҟам ауҭраҭых хкы лымазар шакәу. Аԥхьа еибаҳаны зегьы ҳадгьылқәа ҳармазеиуеит, иааҳҵои ахәсхәаа лаҳҵоит, апетрушка ҳаззырҳәо лаҳҵоит, аџьымшьа аиаҵәара, аԥхьа иҟасҵо убри ауп. Нас маи инаркны апомидор аиҭаҳара ҳалагоит, анаша ҟаҳҵоит, апырпыл, сыздыруам, нас, зыда ԥсыхәа ҳамам. Гәымсҭа ақыҭа шоит хҳаблакны, Ачадара, Личкоп, Гәымсҭа ҳәа. Милаҭла инхогьы еиуеиԥшым, иҟоуп аԥсуаа, аурысцәа, аерманцәа. Аибашьра ҟалаанӡа ақыҭа Ачадара ҳәа иахьӡын, аха уи ашьҭахь ахьӡ Гәымсҭа ҳәа иԥсахын. Владислав рыцҳа Григорьевич ихаан акны ақыҭа Гәымсҭа ҳадминистрацианы еидҵаны абарҭ ақыҭақәа зегьы убасала иҟарҵеит. Асовет мчра ахаан иара ара ақыҭа Ачадара, в основном дара егьырҭ ажәлақәа ракәын инхоз, арҭ ақырҭцәа ракәын инхоз. Аԥсуаа маҷын, абра хәҩык роума дзынхон, Аҩӡба, Хьыбба и этот, Гәлиа. Хыӡӡак ракәын иааз, в основном уажәы ишыжәбо еиԥш, аԥсуаа иаҳа ирацәахеит. Ақыҭа ақалақь иахьаԥну азы араҟа ахныҟәгара уадаҩым, ашьыжь аусура ҳәа ақалақь ахь иаауа рацәаҩуп. Аҩны иаанхо адгьыл иқәаарыхуеит, иҟарҵоит ауҭра, ирааӡоит аԥсаатәқәа. Ақыҭа ахада иҳәоит араҟа ишыҟоу ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакқәа реиԥш аӡахәа ааӡарҭатә ҭыԥгьы. Дазыгәдуны иазгәеиҭоит уаҟа аҭыԥантәи ауааԥсырагьы аус шыруа. Ақыҭақәа зегьы рҿеиԥш араҟагьы иҟоу ауадаҩрақәа маҷым, аха иахьынӡаҳалшо урҭ рыӡбара ҳаҿуп ҳәа азгәеиҭеит Нурбеи Хәарцкиа. Иҳаҩсыз ашықәсан ара аԥхасҭа ӷәӷәаӡаны иҟанаҵеит, абри аӡхыҵрақәагьы ирыцраҟьаны, убри иара уигьы иара ҵыԥх, абри, ишԥарҳәо, араион ацхыраарыла ажра ду авганы иҟаҳҵеит, сынтәа, наверное, уиаҟара иаҳԥырхагамхап ҳәа ҳгәы иаанагоит абри аӡхыҵрақәагьы анаау. Убысҟан ирацәаӡаны, нас, ацхыраара зҭахыз иҳадҵаалон, ацхыраарагьы рырҭеит араион. Ауҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥ Аҟәа Агро атәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны, хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа араҟа идыргылеит ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакы. Ԥышәарак аҳасаб ала еиҭарҳаит апатырџьан. Иҳәатәуп уи аҭыԥ шанаалаз, еиҭаҳатәы акәзар, хәышықәса инарзынаԥшуа аҽаҩра унаҭалоит. Агроном хада иажәақәа рыла, изқәымгәыӷӡоз аҽаҩра роуит. Посадили, да, баклажан или там перец, помидоры. Они с корня вырывали, заново всё посадили. А этот нет. Один раз посадил, он через каждый вот год будет дать урожай. Уже последнюю обрезку делаем. Готовимся на новый сезон. Сынтәа акәзар, аԥсабара аҽаԥсахит, изықәгәыӷуаз ахьшәашәарақәа ҟамлеит, уи иахҟьаны рҽаҩра иаԥырхагахо ахәаҷамаҷақәа еизҳар ҳәа ишәоит. Иахьазы анхацәа рнапы еилҳәа аусура иаҿуп, алаҵаразы адгьылқәа ҳаздырхиоит, иҟоуп ажәлақәа ахькарыԥсахьоугьы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абзиараз.